yazi enye into efuna uqwalaselwa guys, ipace imane nizithathela phezulu ngayo izinto ezikude kunani. Selithe gabhi inzefti ngokufoni kwinto ze-divorce nemitshato. Elaa xesha yena umntu uxakene nomjolwanyana wakhe we-3 months ongayindawo okwesikorokoro esingenagazolo. Ulindele kutshona ilanga nongazothumela u-good night sithandwa sam phezu ko-good morning my love ofundwe nje akaphendulwa. But ke asikho lapho namhlanje guys. Ezo Rachel uziphendula kuqala kodwa yena ngumother of 3 onentsula enxaphileyo inemileage yemoto zikarhulumente. Into ayaziyo kuwindows apha ngamadakhi qha nge-Heritage Day nathi sikhomente wow ngangumakoti omhle. Sibe siyazi ngqo ke epofuthini aba usisanda yena umtshato ngeke awunuke. Uzibhubhudlile efonini yonotamthura bahambela phaa once kuthethwe ngemitshato. Kaloku nasebholeni ayikho imatch eqala isikoro sengu-3-0. But ke asikho lapho namhlanje guys. October wonke efonini oko ndingaseli. Akho nto special guys andiranga qha bendithi make ndizame le weka okusober nam. Andikadibanisi ne-24 hours ndilapha eMonti kodwa ndinxanywe ngoku. Phofu iliva yam ndiyilungise ndisagqithe eSomerset West. Yayazi kaloku iMonti iGroove Central. Ifestive yalapha ngunyaka wonke efondini. Ziweekend ezinkulu from January to December. Uba uzezazimenxa ze-treatment ungaphela udefault. But ke asikho lapho namhlanje guys. Iweekend siyayiqala namhlanje ifish braai ekoneni. Uthenga nje fish phafoni ufumana icans enye iBelgravia gin what eziyi-2. Bazawulunga abanontorotyi basela yonke into le. Bunte chairman phaa untouch amatikiti eroast ya next week akhona. Akhona ongayiphethanga phofu mazikhona nee-cups nee-caps bucket head nezo t-shirtana zikhoyo apha naphaya. Asibiza sigxothi ke guys kuthenga ofunayo ongafuniyo akho beef.